Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Amelita at taga syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat apay drama ti pakasarita akken ayat. Nga iso ti paglidlidayak nga aging gaita. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Melita dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Lina, nakitam ka din ni Peter? Rimwardakan ni Marcos. Napanda nagmerienda Jerwan. Sayang da ito'y linutok akape. Nagadupay matngarod. Ay kabayam dita. Di kapyan tayo tumanan into na alas 3. Nagbalon ka, Lina? Saan nga rod? Intan tumangan di tarwar. Ni nga ta, Peter. Ada nga ta balon na? Ay na, kaano pa nagbalon mo ni Peter? Wen anya? Uy, nakadkadlaw ka na. Ang gusto ka launay ka ni Peter Wen, Lina. Aklunak. Ngam, agpatinggala dita. O di ba'y ama makita na ti kinapintas mo? Agpapintas ka. Agpadlaw ka kankwana. Sa anak mat nga aglips-lipstick. Di pa dasam tag lipstick. Ay, bayam, tagumata nga kiti lipstick. When no make-up, tag make-up taman adwa. Itikas ta. Saan na nakadkadlaw nga agpacharming ka ni Peter? No nga ta idiretsok nga agayatak kan kwa na. Dakas nga ta? Ay, dang nga. Si kakit din ti mangipod no itirik nam. Uraya mangarman na ka. Sa bagay. Ay, Milita, agpada ta nga awan ka ayan-ayat na. Wenno, gasat ta nga tate agbaak. Ay, saan, Lina? Saan ama pasamak dayta? Agsapul ta iti lalaki. Datan ti agaram no kasapulan. Ani, ha? Hoy, kung kunaklaang Ay na, 35 ti tawentan ngam awan pa'y boyfriend ta. Sapay kumata dumtungan. Tapno maaddaantan iti pamilya. Melita, amangan no kaya tso kanili ti sumurot kada kami ni Peter. Sa dino? Iti beer house nga imat mato ng tigayami nya, sumurot ka. Saan tayo mo't ngagbayag? Kwa? Ayabam ni Lina, tayo. O sige, uminom tayo. Kastoy lang tinuman mi ladies drink, narigat ti mabartag. Ay katuwa na. Sige, uminom kayo nga rodan. First time ko asumrak iti kastoy apag-inuman. Hello. Saan ka komportable? Ay, unay ka na ya. Oh my God. Dumundan ka dito ayan ko. Tapno komportable ka. Alan, dumundan ka ni Dayan na. Ay, dilak ito rin Amom, Milita, napintas ka. Ay, Limang basit ka pingping mong Milita. uy, noan niya la dito ti sasawam, Lina. Apa, Melita, at gusto ka ni Peter? What? Ay, Ala, inamin na dagos. ha? Ay, kwa? Saan gayam? Inamin mon. Kwa? Kun ang Kinapudno na talagang agustukan ka ni Milita. O di da kamin. Oh, nangag mo? Da kayo kanon. Ay, kat kasar nga rodan at agos O na, agkasar kamin. Saan ka makaturog Ay, anyat orasan. Tengan tirabi Kasanumat ngamin. Kat ni Peter tilinaon ti panunot ko.
Sana mapukaw iti panunot ko. Ay, anya nga tate aramidag, tapno makaturugag. Nay, nagsapa kamutan ang nagluto anak ko. Parbangon pa ilaang. Wala nang, nakaluto akon iti balunag. Dagita? Nagadumutan? Kanam amin, dagita? Ado kami amangan dita, nanang. Asinaw ti ibalunam. Dagiti katrabahwak upat kami. Saan lakit di amasayang dagital inutong? O di nasayaan. Wala nang. Ala siya kung ti makaamo amang ikabil iti pagbalunam. Agar musar ka nanak ko. Kalpasan na, ingkag di gusan. Tapno saan ka amala daw iti trabaho mo. Ay na, makaturturog ka talaga. Diyak mayulot ti agtrabaho. Hoy! Ape, asuyab ka, asuyab. Kasano? Diyak nakaturog iti rabi Anya? Madlaw nga rod ka dagita mataman na puyatan ka. Kasanumat ngamin kat. Isya talaga. Oh, anyat parikot mo ay Saan ngamin asumina ni Peter iti panunot ko? Ay na. In love ka na talaga. Hello, Peter? Ag-lunch kayon? When? Peter, adabalon ko. Saan kayon amang restaurant? Ado tay balon ko. Ha? Ado ti balon mo? Wen, nagluto ak itay parbangon. Kasta? O sige, pagyamanak no karamanak. Da kayo atalo kada Marcos kan Lina. Inlakam kayo. Uy, nagsaya atan. Wana. O sige, intayon iji coffee room. Tamangan tayon. Among ka di, Peter. Si katigapunan, wapa nagluto ni Milita iti adu. Ha? Hoy, Lina, di kagsawi ti kasta. Anya ko matidakas na ngay. Ay no siya kay kayat ko. Ngamin mailaklak amak. Inal daw ko makastoy Sobra ka mat, Marcos. Agpapada tayong agsusweldoan niya. Kasilangan. Mangted kami iti share me. Iti kasta? Saan ka una amalugi, Milita? Ha? Kwa? Wen, Milita. Ikanda kan iti kwarta. Tas ikan ti tagaluto iti balon tayo nga upat. Ure saan ka na makikontribute? Ure tas ikamat tagluto. Oh, anya, mayat ka, Milita? O sige, kayat ko Ay, mayat nga rin to kasta. Malaki din. Mangantayon tani, mabisin ako. Marcos, nakita ka rin ni Peter. Napan ijay kantin. Apay asaan kayo ang nagkuyog? Kat sigud mat ada kayo ti agkuyog. Ada ka numot, sinabat na. Sino? Di na nimbaga ta nagdardaras mo. O niya, nagkape kayon. Intayo ni coffee room. Sige, umunakan, Marcos. Ada ijayin ni Lina. Sumaruno akon. Apay, adi ka matagtagari, Milita. Gapo ka ditawan ni Peter? Kape ka dito. Ha? Nakadkadlaw launa yun. Marcos, awan ka di nobya ni Peter? Katumday tang amin. Kwa? Adansa? Ang aday jay Hong Kong. No kasta? Anda nobya na? Kasla, kasta timbagana idi Anya ko mano adan nobya na. O sige, da kayo latan ti agkape. Sa anak gayam nga agkape. Sige. No kasta. Adan nobya ni Peter. Masaktanak.
Gaputagayata ka ni Peter. Wen, makariknaak iti sakit. Nay, nagatumananday ta ilutluto manak ko. Upat kami amangan, nanang. Anak ko, adda ka din nobyaw. Apay adi mo yamam mo kanyak. Awan, nanang. Kan, apay anapan di tati saritaan. Numabalin, makiasawa ka kumaan. Tanay, 35 mo. Wento, numadanon. Ita kuman anak ko. Di mun urayan abumakit ka, sakbay ang makiasawa ka. Good morning, Milita. Anya na tayo mo? Balon mo? Wan. Nagadon. Sa bagay, inraman mo ni Peter dita. Angam ay na, Milita. Di ka mang namnama. Addan ka ayan ayat na. Anya? Apay ko maamang namnamaak. Sa bagay tadi na kamat inaram. Iswa ka sano kumamang namnama ka? Sardengan nakman. Jack kayat dagita nga ibagbagam kanyak. Awan na sakit na bakrang ko. No adaman nobya na. Maawatam ka di? Awisan kayo di balay, kalpasan ti trabaho Ha? Apay, Adabas sitokasyon, kaya naman pagdanagan tayo ti pagluganan tayo. Tadavan amang sukon kada tayo. anya ti okasyon nga birthday? Saan? Basta maawis kayo. O sige, aglayo na ko ni tilamisaan ko. Oh, nangagmuting baga na, Milita. Maawis ta ka, no? Sige mapanta. Amang ano yam muna tayo nobya na. Anya ko ma. Basta mapanta. Saan ka masaktan? Awan gapuna ang masaktanak. Sige, mapanta nga ron. Amo, Milita. Saan kalaangan ang mapan iti awis ni Peter? Ta sigurado ang masair ka. Anya? Kinapudno na, oras siya kat masair Ngamin, limod a crush ko Ha? Apay ko maamasair Awan mo't gapuna No siya, masair Talaga ngamin na crush ko Uray crush mo. Mapankalata. Anya? Mapan ka talaga? Wen dumaray tayo. Tanarigat mo't no paayan tayo. O sige, dumarayak met nga ron. Agkukuyog tayo amapan. Yamamo kada kayo ni Daniela, tinobyak. Daniela, isuda dagiti ka opisinaak. Kumusta kayo? Nasayaat, Mat. Hello, kumusta ka, Daniela? Sige, agsasarita kayo pa Takasaritak dagiti daduma sa ngaili. Di mi amo nga dagayam nobya ni Peter. Ay na, sapay crush ko talaga. Ang adamat nobya nan. Nabayag kami nga agayan ayan. Agkalay sa kami kumaindi. Ngam nagabrodak matan. Iso nga ita nagsubli ako. Agkalay sa kami. Agkalay sa kayo gaya man. Kasta titulagan mi. Ay girl, di ka matimtima kan. Anya ko matibag ka. Ang Milita, kaslag kakaingas kayo itinobya ni Peter. Ay, di pa ilang arod sika tinagbalin ang nobya na. Umuna ako nga agawin. Anya? Ay, kasla jar mo matanti agsangit. Sige, inako na. Umuna ako nga agawin. Milita, agsangsangit kan samot dito'y paraangan anak ko. Nasairak namin, nanang.
Ipagarup ko no siya ti ay ayatan ni Peter. Nga madamat gaya man nobya na. Ha? Isu ka ditikad kadwam amang mangan iti aldaw. Isu anagado ti lutlutuam abalunam. Wananang. Ay, anya nga ingarodan ako. Bayamon tadamot gaya man nobya na. Narigat no makiinagaw ka. Riribok ti itdanday ta. Malakit tinanak ko. Umunagtan tanay rabiin. Nalamukun di turwar. Agsapagayaman. Sa bagay. Awan sarap ko ita Domingo. Adda umawawag. Ni Peter. Hello, Peter? Kaya't kong agsarita ta. Apay. Basta kita ta. Dumangag ka ta ibagak ti pagkitaan ta. Sige. Ibagam nga rudno sa dino. Nagordera ko iti pagarmo sa ranta. Peter, anya ti bagam. Tayo nawis nak dito'y a restaurant. Nakita ka iti kalman na pimanaw. Di mon pinalpas ti party. Nasakit nga min ti ulo. Amok ti gapuna. Sorry Melita. Ha? Sorry, iti anya. Amok anasahir ka. Gaputad dan nobyak. Ngam kinapudno na. At damat panagayat ko kan ka. Anya? Day talayang tadangaminan imuna. Kat nalpasan titulagan may idipay. Tapno awan rumsuari ribok. Nas ka na tong palak titulagan. Peter. Sorry, Melita. Nasaktak tiriknam. Sana bali. Tasaan tamot nga gayan ayat. Day talang. Taay ayatan ka. Iso ang masahira ka talaga. Ngam, awan anyaman na daytoy. Melita, Peter, inagkam ti bibig ko. Sorry. Diyak nalapdan tiriknak. Ang ad-adan na sinaktam ti riknak. Iti panangagak mo kanya. Sabay la kumata di nakagora. Noan niya kumatay sigod a panaglangan ta. Saan ko mga agbaliw? Peter. Saan ka ko mga umikay kanyak? Kasanuak nga ron ang makailiw-liwag. No sa anak nga umikay kan ka. Dumteng to ti lalaki ang maikari aparakan ka. Peter. Agbalinta kuma anasingit nga agpagayam. Sige. Maawatak. Peter. Kat itapay lang. Kablaawan ka. Itinaragsak o panagkalaysam. Aging gaita, agayatak latakin ni Peter, Mr. Lonely. Katagtultuloy latta tipan nakasaer ko. Nang runa pa'y idinaamuak amasikugan ti asawa ni Peter. Kayat ko ti agikat iti trabaho, ngem masayang anak met. Kastan katagyamanak, tuy pagayam mo, Melita. Agyamanak pagayam Melita iti daytoy apakasaritaam. Awan sa baling aramidem, no di ti panangaklon mo ani Peter ket saan aparaken ka. Iti kasta, saan kan amasair pay.
kat dumtang to ti lalaki ana ituding aparakan ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad di tinagan Amelita at taga syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lovely. Inyornos kininsurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paglay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.